Azul, aseggas ameggaz 2024. Akka tettwalim, yettkemmil welqaḍ uzemmur akked ucraw-ines diɣen. Alqaḍ d ucraw uzemmur di tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel. Ncallah ad teqwu lɣella, akka tettwalim, kam dakini. Wen-nini aseggas ameggaz, ad teqwu lɣella, ad teqwu lehna, ad yeqwu lferḥ deg useggas-agi n 2024. Ttṣawer n welqaḍ akked diɣenni d ucraw uzemmur. Voilà. Kul yiwen la méthode-ines, bien sûr. Llan wid yekkaten tazemmurt, qqaren-ak d tazemmurt yurwen aṭas i kkaten, kkaten s uɛekkaz, bien sûr. Malheureusement, mais tazemmurt tettak-d dima lfakya-ines. Voilà, qqaren diɣenni tazmert n tzemmurt. Tanemmirt, ar tufat.